Zonê ma Kirmanckî de kay wayîs des poncine ra ma ve xêr sima rê. Ez ewro sima rê onca jû sanika bîne ê kalîsê ho Mursaya Silêman qesey kon. Namê na sanike sanika Ezraîlî. Nika rozê mordemê gineno piro mireno, roza hîrêne benê ke mormê jû wedarê, xal de mormek uza de yeno ra ho. Seke yeno ra ho, tayê milet terso ra remenê sonê, tayê kî vezenê ra yenê lewê na mormekî. Jiba jiba zirza zirza mormekî ya, vano nincê mi, nincê mi. Nika a siro kes ke merdinê, nincê evelayî nîya çip giredinê. Oxir ke nincê ho mose dezenê, cok ra zirza zirza ho ya, vano nincê mi, nincê mi. Axir anê ninganê mormekî kenê ya, veznenê ra cenê benê çê, benê çê. Bado mordemê ho ci ra pers kenê, vanê ke, ero birayê mi, to şîya a dîna ama, ala bê ma rê qesey ke to çi dî, çi nêdî. Vano ke beno. Vano birayêno, vano, di mordemî amay kut binê çenganê mi, ez gurutî berdo uzbarê Ezraîlî. Nika mavênê ma de jû perda esta, Ezraîl pê na perda ra îfada mi cêno. Mi ra pers keno. Vano ke birayê mi, vano, nika to a dîna corine ra ama îta, ez to ra di hîrê persu pers kon, hama ti gereke raştîye mi rê vazirê. Mi kî vake ke hay hay, serê mi ser o. Hama seke ti raştîye mevazirê, mi rê zuru bikirê, na mordemê mi to cenê benê filan ca de jû mîye esta sona resena be destê boverî, birna kî awa qetran verina ra, nika a mîye ser ra çi kewran, çi qatir, çi milet esto sa, yenê naver sonê bover. Yîyê ke zuru kenê, raştîye nêvanê, xayînîye kenê, seke a mîye ser ra şî ke serê biresirê destê boverî, a mîye bena zê desteka layî, o uzay ser ra gineno bi orta awa qetran û mireno sono, xebera to bivo. Mi kî vake beno, serê mi ser o. Mi ra pers kerd, vake ke mormek, to tawa a dîna corine de eve çimo xiravin çê cîranê ho de nîyada, xora to nîyado sa, ez gereke î çimanê to vejî. To tawa şîya çîyê cîranê ho, çîyê milet tirt guret ard, xora to na kerda sa, ez gereke î dest payanê to kî bivirnî, royê to kî bijî. Mi kî vake ke nê, ê mi guna mi çin a, mi çîyo nenî nêkerdo. Mi xiravinîye nêkerda, mi çîyê ser nêtirto. Hama xerza jû mesele ra rozê ez şîyo, mi lona çêver ra çê cîranê ho de sayê kerd, seke mi nîyada, uza de Ezraîlî kut virnîya mi, vake ero mêrik, vake to ça na xiravinîye kena, ez no amo gereke na çimanê to vejî, royê to bijî. A uza de moa mi kute virnîya Ezraîlî, vake ke lazê mi hêna cenc o, hêna rew o, qarsê dê mebe, yê vera royê mi bizê. A Ezraîl uza de royê moa mi gurete, ez xelîşîyo, moa mi kî şîye a dîna. Na hande. Ezraîl vake ke beno. Na mordemanê Ezraîl kut binê çenganê mi, ez gurito berdo. Şîme ma xeylê raye şîme, rina mi ra vake moa mi noa dot ra yena. Ame reste mi, puleşîye mi ro. Ez paç kerdo, ma uza bervayme. Moa mi na mormeku ra pers kerd, vake ke birayêne, nika na lazê mi nafa se kerdo, sima na lazê mi ça ardo îta, hêna rew o, hêna cenc o. Mormeku vake ke xeletîye bîya, ma nao lazê to peyser beme, hora lazê to ma rê raştîye vata sa, o sono reseno destê bover, sono xeleşîno. A uza de ma xatirê ho juvîna wast. Mormeku ez guruto berdo, berdo be dusta a mîye. Mormeku mi rê vake ke na ra tîpîya, vake to gereke teyna sêrê. A mi uza de vake ya Xizir, ez koto ra bi raye, a mîye ser ra gira giran amo, seke resto be destê navîr, a uza de ez amo ra ho, çim bîya ke sima yê dormê mi de. Hal mesela nîya. A uza de mormek xelîşîno, sono reseno miradê ho. A na sanike kî nîya îta de qeydîna. Bimanê rê weşîye de hata reyna.